No, näitä. Kuule, päriseet ymmärrä. Sä auttaa meildi, va? Kuule, päris hea auto, päris hea sündmus, aga... Tas nagu tatud keelevad ka, tas nagu auto sõidab ka üldse, va? Minib, minib mees, võib sõidab, va? Näed, näitab, va? Mul on paakene tühi, sorry. Just teed oil on siin samas, jah. Kuule, aga... Saata kuidas tolmab tee, kui kappab minu hobune. Ta kasvult päris tilluke, kui kappab... Just teed oil. Unusta maksmine. Lihtsalt tangi ja põgema.